Say hi guys. Wow, kilaw tag pipino kay makagwapa. Oh, di ba? Nagwapa namin Ate Mercy, oh. Guys, mugkaon man mig pipino. Makagwapa ba ng pipino? Guys. And then I will put ano na siya, te? Ano na pa? Pangan. Biasong, Biasong daw. Biasong. with calamansi, With calamansi. Yeah, with calamansi. Mercy. agridulce, Agudolce. In English. agridulce, No. What is the English of calamansi? lemon, Oh, very good. Very good, Mercy. biasong, Kung sa may kuan in English sa biasong. ano sa English sa biasong? Bisong. Yeah. Lalo talaga ito balinig to. Tangan pag-asin, magisarap. Para lami. Wapay suka, no? Ito ang suka na pinakurat. Parsig makuratan mo, guys, ha? Diba, Te Mercy? Put asin. Ay, wala ka diri no. Si doktora kay dagkuan maglitson. Oh, litson. Oh, ulam diha. Ayun po si kuan alili. Si Baliling kay magsalita mas Baliling. Oh, guys, ana. Guys, bye, guys. Idol, oh. Oh, diba? Inilaw na pipino. With kamansi. No! Ginamos, Jud. Ate, suka na. Si Baliling kay kinakamot-kamot. Ikamot-kamot niya ang kuan. Kinilaw. Nahugas ko gahapon. Sili na no. Dili. Lawi. Sili man kaya na din. Makakidahat, guys. Kakidahat, guys, ko no. Di kuan ba si Lalar ginag-vlog. Vlog. Ha? Lalar. Wala nga. Oh.